Ei, hallo, hallo. Late 128, tang nihna tawh tu-in hong zom nuam ing ei. Tang khatna kong upload khit mah bangin ah tang nihna tu-in ah hong zom nuam ing. Na khut tawh nasep thaman na ne ding a ci. Topa kihta in, zahtak in mate. Thusia sep ding lau in. Ama thu a hoih takin ah zuih ding, a zui mi khempeuh thupha ngah mi hi a cih mah bangin, tua thupha ngah mite kamkhapna tawh kizom pah in ah tang nihna sungah, 128 tang nihna sungah, na khut tawh nasep thaman na ne ding hi, na ne ding a ci hi. Jews te in ah amau khut tawh sep thaman nekna pen thupha lian penpen in tuat hi. Khut tawh sep thaman ne cih tak ciangin ah cidam cihna hi a tompakin gen ni ci le. Tua tak ciangin ah i sep i bawlnate sungah lawhcing cihna hi maw, daupai cihna hi. Tua khit ciang khut tawh sep thaman ne cih tak ciangin ah, i sep loh khat a mawkna kipiak sangin ah ei i sep tentenna tung mah pan i ngah thuphate pen lungkimna, lungdamna i sungah lianzaw ahih manin ah na khut tawh nasep thaman na ne ding a, na lungdamin na ma vang ding hi ci. Nang pen na lungdamin na ma vangto ding hi ci hi. Eden huan ah Adam le Eva samsiatna ngah tak ciangin Adam tungah bang na ci hiam cih leh Pasian in ah, nang Adam, mipa, na luzang pan na khepak dong na khua-ul luang tawh na zi na tate nuntak nadingin ah na na sem ding hi ci ahi ve. Samsiatna pia hi. Ahi zongin ah Pasian a zahtakte adingin kamciam khat hong pia in ah, nasep thaman kham takin na ne ding a, lungkim takin, mavang takin, lungdam takin na nungta ding hi ci i biak Topan minthanna tang ta hen. Samsiatna pen Pasian zahtakna, kihtakna le ama thuzuihna tawh thupha khat in hong heisak a, khua-ulsa suakin na na sem mah ding a, ahi zongin na kham na ngah ding a, khamval in mite adingin noptuamna, na ma vangin na lungdam ding hi ci ahi ve. Lungdamna tawh i nek ante pen lim mahmah a mate, lungdamin mavang takin i sepnate pen nuam mahmah a, mavanna i cih pen bang pan hong pai hiam cih leh Pasian thupha pan hong pai hi. Tua Pasian thupha pen kuaten ngah hiam cih leh amah kihta in ama thu a zui mite ci hi mate. The fear of the Lord. Amah kihta ci, ci ngiat ahi ve. Tua ahih manin ah thusia pel in, thusia khatpeuh sep ding kihta in, ama deih loh, thuman lohna khatpeuh sep ding kihta in, sem lo in, aw Topan deih kei ei ci-in lauhna tawh a nungta mite pen a khut tawh a sep thaman ne ding a, kham takin, lungdam takin, ama vangin a lungdam ding hi ci hi. Ute naute, nidangin ah nisim khamkhop i cih pen bel Lai Siangtho in hong gen tak ciangin ah nang le kei in ah i telna ah nisim khamkhop hi mah hi. Ahi hang khamkhop veve sung pan a lim, a duh ne zo in lim le al tak tawh ci mai ni in ah, gilvah takin khamkhop in a nete pen hampha kisa mate, khamkhop veve sung pan buhcim tui nguak nek ding nei lo cihte pawl pen thupha in ah Lai Siangtho in ah na na ngaihsun khol lo ahih manin, na khut tawh nasep thaman gilvah takin na ne ding a, na lungdamin na ma vang ding a, kicing takin na ne ding hi ci-in ah tuni in ah tang nihna hong pulak hi. Tang thumna bang hong gen hiam cih leh nangmah inn sungah na zi a gah pha mahmah lenggui tawh kibang ding hi ci. Bang hang lenggui le numei genteh i tam maw cih kei bang ka ngaihsun hi. Ahi hangin ah hih ci danin ah ka et suksuk ciangin ah lenggui pen, lenggui panin ah bang hong piang hiam cih leh lenggah hong piang in, tua lenggah panin ah bang hong piang hiam cih leh lenggah tui, lenggah zu hong piang a. Israel mite in amau ngeina khat in ah hih tanglai in ah amau a na neih uh hi in ah, a gim a tawl uh ciang, a lungkham a sin gim uh tak ciangin ah, a tawl mahmah lo kuan khawng hong ciah uh tak ciangin ah lenggah tui hai khat dawn in tua tawh tawldamna a ngahna hi. Na zi pen nang a dingin na tawl hong damsak, na thabei khempeuh hong din kik, na lung hong nuamsak mate, na na hong vaksak, nang a dingin thathak hong guan a cihnopna ahi tam maw ci-in ah kei bang ka ngaihsun a, nangmah inn sungah na zi a gah pha mahmah lenggui tawh kibang ding hi ci hi. Khat veivei nupa kawmkal khawngah kitawngtawng, kisiasia, kisin gim kei, khat khangin khat tawl kei, gim kei cihte pen thupha in na na gen lo a, lenggui tawh a genteh tak ciangin tawldamna hong pia, lungnopna, suahtakna hong pia cihna hi. Na sabuai kimah a tu na tate olive no dawng hi lel tawh ci hi. Olive pen kum 200, kum 300 val bang nungta hi tuak hi. a kung gol semsem, a gah lian semsem. Tanglai inah olive kung a neite pen hampha mahmah in, tate inah nute pate a vak kik mah bangin olive kung inah olive thau, sathau tu bangin a ol lo ahih manin ngah ding haksa mahmah in, olive thau a neite, olive kung a neite inah olive thau zuak thei in tua tawh nuntakna bawah mate, Kawlpau zang mai leng lungchung takinah nuntakna amau ngah thei uh ahih maninah thupha lianpi in a na sim uh hi a, cihnopna inah na tate inah nang hong en kik, hong vak kik, hong cidamsak, hong lungdamsak, na maipha hong zong, nangmah tungah itna tak tawh nek ding dawn ding kicing takin hong pia kik cihnopna, hong en kik cihnopna hi inah, tua pen nangmah inn sungah a gahpha mahmah na zi in na tawl hong damsakin, na lung hong nuamsakin, a beisa na thate hong din kikin ama nuihmaina le ama hong itna hong piuhsuhna in, na sabuai kimah na tu, a tu na tate pen olive no dawng hi lel bang tawh kibang ding cih tak ciangin nangmah hong en kik, thupha hong tun, lungnopna hong tun, neih le lam hong tun, na zonzawh loh hun tak cianginah nek ding dawn ding lungmuang takin, khamuang takin na om theih nadingin hong tun na tate hi ding hi ci hi. Tua ahih maninah tang lina a tunga a gensa teng mah geninah, en un, Topa a kihta a zakta mite pen tua bangin thupha kipia ding hi ci hi. A kammal tungtawnin om mah bangin Pasian kihtakna, zahtakna, thusia khatpeuh sep ding lau in a nungta Topa maipha zong inah amah zahtakna tawh ama thu zui in thupha lampi a hoihtak a zui a tate i suahkim theih nadingin hi ta leh, hih sungah hong thupha piak om mah banginah i inn sungah innkuan nuam maw, nupa ki-it in khat le khat a kitawldamsak mate, zi a dingin pasal in tawldamna hi henla, thathak ngahna hi henla, pasal a dingin zi in zong tawldamna, ki-itna tawh, kithutuahna tawh nungta kalsuan in, tate in zong thupha sang inah sepna bawlnate sung nu le pa dingin thupha ahi ngiat ahi theih nadingin, hih thuphate a sangkim mimal kim i hih theih nadingin i biak Topa in a thakin thupha hong pia ta hen. Amen.